السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين مات بونزاي. اليوم جينا نديرو اون بتيت ميزون فورم تاع ان جونيفريي دو فيرجيني باش نتفاهمو. يشوفو هكذا يقولك سي ان سيبري ولا ان فو سيبري ولا هذا سي ان جونيفريي دو فيرجيني اي سا اكزيست اون الجيري. كاين بزاف الناس ما على بالهمش بلي لو جونيفريي سا اكزيست اون الجيري. هما دي فوا تروح لون بيبينيير، لا طويا يسميها لك السدرة، السقوقو يسميه لك حاجة أخرى، لو سابان تروح تقول له سيبري يقول لك هذاك السابان. بغاف مزيان عندهم سيغتان انجينيور اون اغرونومي ولا سيغتان انجينيور لي هما يداويو لهم لي بيبينيير تاعهم، هما يديروا لهم. كاين دي جون لي ما عندهم اوكين. بغاف كل واحد يدبر راسو. هدايا c'est un genévrier de Virginie. Quand on dit de Virginie, automatiquement, on va dire exactement parce que d'abord, le genévrier, comment il faut le pousser, comment il faut le pousser à grandir. Donc alors, en période de développement, كاين بزاف يقول لك كيفاش نطاييه ولا كيفاش يقول لك نبانسيه. داكور، mais il faut préciser un truc. Le pincement et la taille c'est pas pareil. C'est pareil qui تقول pincer les feuilles ou la tailler les feuilles, c'est pas pareil. On taille le bois. خاطرنا في هذه حنا نطاييو le bois. هذا il faut le tailler. هذا on le taille, on le pince. Les petites feuilles هذوما vert هادوما اللي يتبانساو كي يكون لو فيغ، كي يكون لا برونش لينيفي، كي تكون لا فيغ كاسي، تكون مازال ما ولاش هدايا مارون، لو بوا مازال ما ولاش مارون. اون لو بانس هذا جونيفري، اون لو بانس هكذا شويه بور نو با لو فريني، باسكو هادوما التيرسيف تاعو كيما داك جونيفري. اون بانس لو فيغ باسكو اني جي في une petite expérience. شوفوا هنايا quand j'ai coupé avec le ciseau, ça devient marron, ça devient noir. هنايا هامليك ça devient noir. هادي j'ai fait une expérience ندير 3 jours ولا 4 jours. Mais quand on pince كيما هاديا je l'ai pincé, هادي je l'ai pincé, ça reste dans l'esthétique, elle reste normal. Alors هذا on le taille dans le cas où il compte عنده une forte pousse, etc. Le genévrier يحمل كاع لي صول عندها كالكير. هو جينيرالمون ما يحبش اسيد، كي نقولوا في الصح ما يحبش لي تير اسيد، مي لي تير نوتر ولا ارجيل، تير ارجيلوز، تير اسيد اكسيتيرا ما عندوش، يسون فو. يحمل الشمس، يسيبورت تري بيان لا شالور، le froid jusqu'à moins 5, moins 10 degrés. En plus, il faut mettre le genévrier toujours à l'ombre. D'accord? وعلاش؟ يقول لك parce qu'il supporte pas le soleil ou لا. هذا le genévrier يحمل la sécheresse. Il supporte très bien le soleil. Le problème تاعو في la culture كي تحطو في الشمس les branches يطوالوا على ويكبروا على لو ترون تاعو. ils vont être trop longs. bah تقعد à chaque fois تقعد tu tailles وتسقم au lieu de former des plateaux là, au lieu de fermer. c'est pour ça يديروه à l'ombre. هذا مكان. autre chose, on va commencer à faire une petite mise en forme avec du câble bien sûr ونعاودو نبداو. هيا روحوا معايا.
كيما راكم تشوفوا. هايليك j'ai commencé à former des petits plateaux légèrement avec un fil تاع 2 mm باش ما نقعدش نعاود à chaque fois ندير parce que le genévrier il a tendance لو كان ما تطولش فيه la ligature يعاودوا يولوا les branches à leur place اللي كانوا قبل. alors je vais laisser ça هذا واش واحد une année quelque بالك presque 2 ans. واش نخدم فيه دوكا je vais le laisser tiger pour faire grossir le mouvement. autre chose دوكا نخدم له غير لا طاي. هذا مكان نخدم له غير لا طاي. je vais le pincer ou le tailler الا شتو vraiment ou le tailler. هذا مكان. autre chose لا ليغاتور تاعو ما عندي ما نزيد لها. je vais le laisser comme ça. بالك نزيد j'enlève ça exactement. نزيد côté esthétique نزيد j'enlève ça. وهذا مكان. j'espère que عجبتكم ma vidéo et on va faire d'autres vidéos plus tard inchallah. والسلام عليكم.